Miren esta belleza. ¿No es bonito? A veces nosotros nos sentimos tan estresados, tan angustiados en la ciudad, en un lugar donde hay solo fierro y cemento, y tal vez si tenemos suerte, un poco de vegetación. Pero venir a distraerte a un lugar lejano donde tal vez no haya internet, no haya luz, y el agua que hay es natural, de un manantial, de un río, qué sé yo, es lo mejor que hay. Y les recomiendo, la verdad, si ustedes tienen la posibilidad de estar en lugares así alejados, fuera de la ciudad, es muy hermoso. Les recomiendo que lo hagan para que estés recontra desestresado. Y esta es la magia de la naturaleza.